Hi, good morning everyone. Happy Father's Day. Welcome to Lagazia Resort in Nagcarlan, Laguna. So, meron silang may mahabang slide sila dito. Yan, then mga pool dun sa baba. Then meron silang ilog dun sa likuran. So, mamaya mag-swimming tayo para makita nyo yung buong lugar nito dito sa Nagcarlan, Laguna. Okay? Bye! Dia que governa seu sorriso doce como a fruta madura. No reggae que nos une, nossa eterna ternura. Sob o céu estrelado, a princesa comanda. No reggae. Slide tayo. Dito tayo sa natural falls. Joke lang. Oy! Sua coroa de estrelas, como guia noturna. A princesa do reggae na melodia que governa. Seu sorriso doce como a fruta madura. No reggae que nos une, nossa eterna ternura. Sob o céu estrelado, a princesa comanda. No reggae. Say hi. So, hi! Delusog na kami. So guys, nandito tayo ngayon sa ilog. Yan, nakita nyo. Dami namin dito. Puro boys. Father's Day. Malinaw. Kaya lang ang lamig. Lamig ang tubig. So ito na guys. Subukan natin. Kaya natin lumubog. Ang lamig. Sob o céu estrelado, a princesa comanda. No reggae.